Nyob zoo, hnub no kuv yog Xeem Muas rov qaab lug ntsib peb ib zaj rua saum fuab saum cua lawm. Zoo sab txais tog peb txhua leej txhua tug txug ntawm peb tsev neeg Olive. Hnub no peb rov qaab lug kawm txug ntawm pheem kas tas las uas le puag ta peb twb tau thaam txug lawm has tas yog lub khav cas vas yuav tau 20%. Hnub no koj yog khav cas vas, yog muaj ib tug em yuav khoom ntawm koj, tuam txhab yuav muab nws cov qhab nees PV, 50 PV coj moog khu ntsug yog 20%, koj yuav tau yog 10 npam. Yog hnub nua tug nplos tuaj yuav khoom ntawm koj, tuam txhab yuav muab nws cov qhab nees PV, 200 PV coj moog khu ntsug 20%, koj yuav tau yog 40 npam. Yog hnub nua tug xim vwj tuaj yuav khoom ntawm koj, hnub nua tuam txhab yuav muab nws cov qhab nees PV yog 500 PV coj moog khu ntsug 20%, koj yuav tau yog 100 npam. Hnub nua yog tug ntais moj tuaj yuav khoom ntawm koj, tuam txhab yuav muab nws cov qhab nees PV xws le tas 1000 ntawd coj moog khu 20%, koj yuav tau yog 200 npam. Hnub nua yog tug pha la daib tuaj yuav khoom ntawm koj, tuam txhab yuav muab nws cov qhab nees PV yog 1500 coj moog khu ntsug 20%, koj yuav tau yog 300 npam. Yog cov nyaj huv tib si yog 650 npam. Txhua zag muaj cov tub lag luam tuaj yuav khoom ntawm koj, tuam txhab yuav ntaus percent yog 20% rua koj txhua txhua zag. Ntawm nuav yog kev xaam nyaj lug ntawm tuam txhab Olive kws yuav muab cov qhab nees ntawd coj lug ntaus rua koj. Ntawm nuav moog yog kuv yuav thaam txug ntawm xoom SC, txhua txhua zag muaj cov tub lag luam lossis cov tswv cuab tuaj yuav khoom ntawm koj, tuam txhab yuav muab nqe hlaa xoom SC rua koj yog huv si 50%. Xws le tas hnub nua tug em tuaj muab khoom ntawm koj, tuam txhab yuav muab nws cov qhab nees PV 50 coj moog khu ntsug 50%, koj yuav tau yog 25 npam. Yog tug nplos tuaj muab khoom ntawm koj, yog tuam txhab yuav muab nws cov qhab nees PV yog 200 coj moog khu ntsug 50%, koj yuav tau yog 100 npam. Yog tug xim vwj tuaj muab khoom ntawm koj, tuam txhab yuav muab nws cov qhab nees PV yog 500 khu ntsug 50%, yuav tau yog 250 npam. Yog tug ntais moj tuaj muab khoom ntawm koj, tuam txhab yuav muab cov qhab nees PV yog 1000 coj moog khu ntsug 50%, koj yuav tau 500 npam. Yog tug pha la daib tuaj muab khoom ntawm koj, tuam txhab yuav muab nws cov qhab nees PV xws le tas 1500 coj moog khu ntsug 50%, koj yuav tau yog 750 npam. Cov nyaj huv tib si kws koj yuav tau txais ntawm tuam txhab Olive yog 1625 npam. Ntawm nuav yog txuj kev kws ua lag luam lossis koj lug nyob rua ntawm lub rooj es yog xoom SC, tes txhua txhua zag tuaj cov tswv cuab yuav khoom, tuam txhab yuav muab cov qhab nees PV ntaus le nuav rua koj. Vaam hab ca sab has tas koj yuav nkaag sab hab yuav paub txug ntawm cov qhab nees PV. Ncu ntsoov tas cov qhab nees PV yog cov kws yuav lug ua nyaj rua koj. Es nub nua kuv yog Xeem Muas lug ntsib peb le nuav xwb, nyob zoo, ua tsaug ntau.